Governu Repúblika Populár Xina, liuhusi provínsia Yunnan, kontinua hametin kooperasaun ho Timor-Leste iha área desportu, liuliu apoiu dezenvolvimentu talentu foin-sa'e timoroan iha modalidade futeból no boxing. Apoiu ne'e realiza liuhusi doasaun ekipamentu desportivu husi Yunnan Yunjian Sport Articles for Use ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, ho valór 254.760 yuan. Iha kinta-feira ne'e, iha Lecidere, Dili, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hatete apoiu ida-ne'e la'ós haree de'it ba kuantidade ekipamentu, maibé importante liu mak kompromisu husi governu Xina atu ajuda kria kondisaun di'ak ba juventude Timor-Leste. Ekipamentu ne'e inklui bola futeból, kit árbitru, papan estratéjia, agility, ladder, market cone, ring boxing, no fasilidade jináziu hanesan treadmill, spin bike, elliptical, trainer no pezu nian. Apoiu ne'e fó benefísiu ba atleta, treinadór no grupu juventude sira hodi hasa'e sira-nia kapasidade. Apoiu ekipamentus desportu husi governu Xina, liuhusi sira-nia provínsia ida. Ekipamentus sira-ne'e barak liu ekipamentus kona-ba komesa fó apoius ba grupu labarik ka joven sira ne'ebé pratika desportu. Liuliu futeból, iha ekipamentus ne'ebé sei uza ba sira halo treinu nian. Iha mós ring boxing nian, tinju nian, ne'ebé sira fó apoiu mai ne'e. Ho mós fasilidades ne'ebé, ekipamentus ne'ebé maka, materiál ne'ebé maka treinadór sira presiza. Atu, por ezemplu, hanesan ita dehan karik papan analiza ba futeból nian, kondisoens, kartaun árbitru, buat hotu ba árbitru sira-nian, ne'e maka sira fó apoiu. Apoiu ida-ne'e la'ós ita haree de'it ba nia kuantidade barak ne'e, maibé oinsá maka intensaun husi governu Xina atu apoiu ita dezenvolve atividades, la'ós atividades, dezenvolve ita-nia atividades desportu, inklui oinsá maka sira-nia komitmentu atu ajuda Timor-Leste hodi kria fasilidades ne'ebé adekuadu ba ita, liuliu ba ita-nia jerasaun sira, ba ita-nia joven sira atu pratika desportu ba futuru. Portantu, ita lori ita hotu-hotu nia naran, ha'u hakarak agradese ba embaixadór Xina ho apoiu ne'ebé fó mai ita. Ita espera katak depois ida-ne'e sei utiliza ba grupu joven sira ne'ebé mak presiza atu hetan apoiu fasilidades, ekipamentus ne'ebé maka husu ba governu atu fó apoiu ba sira-nia kondisoens atu uza ba treinu. Ida-ne'e de'it, obrigadu barak. Apoiu ne'ebé ohin fó ne'e, mais ou menus totál ida? Lubuk ida kedas, ha'u ladún iha gravasaun, maibé kuaze ke, basta ohin ha'u hatene, iha futeból nian, maioria, depois tuir fali mai iha boxing nian, ring boxing, ho samsat, buat sira-ne'e hotu, iha kona-ba, ho tan kondisoens ki'ikoan ba treinadór sira-nian, ba labarik sira-nian, bola lubuk ida ne'ebé ita simu. Untuk detalle ne'e, orsida ita-boot simu husi ha'u-nia diretór sira atu halo esplikasoens, sá fasilidades ne'ebé sira fó apoiu ba ita. Portantu, doasaun ne'e sai parte ida esforsu hamutuk atu hasa'e kualidade treinamentu desportivu iha Timor-Leste, liuliu prepara jerasaun foun sira. Entretantu, embaixadór Xina iha Timor-Leste, Wang Wenli, hatete kooperasaun kultura no desportu entre Timor-Leste ho Xina la'o ho ativu. Antes ne'e, Xina ajuda harii ona kampu futeból ho kolam natasaun, no agora iha planu atu konstrui kampu futeból rua iha Tibar. Governu Xina sei kontinua hametin komunikasaun no kooperasaun iha área desportu, tanba haree juventude Timor-Leste iha interese boot ba desportu futeból no boxing. This batch of materials are provided by the Yunnan Bureau of Sports, China. China and Timor-Leste are friendly countries, and we have active cooperation in the areas of culture and sports. We have helped Timor-Leste to build one stadium and a swimming pool, and we are planning to build two more soccer fields in Tibar. 云南省是我们在西南的一个边境省区，他们此前呢开展过支持东帝汶的咖啡项目。那么这次呢是他们主动提出，东帝汶的年轻人喜欢足球，喜欢拳击，他们希望能够捐赠一些物资。 Yunnan is a province in the southwest of China. Before, they have supported the coffee industry in Timor-Leste, and this time they took the initiative to make the proposal to help. During my meeting with His Excellency Minister, we agreed to maintain our communication in this regard, and Chinese government will continue to carry out more projects in this area. Espera ho apoiu ida-ne'e bele sai pontu importante ba dezenvolvimentu desportu Timor-Leste, hodi hasa'e nivel kompetisaun atleta sira no promove naran Timor-Leste iha arena internasionál. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.